We cannot help everyone, but everyone can help someone. Bisigura ngo twebwe ntidushobora gufasha abantu bose, ariko umuntu uwo ari we wese ashobora gufasha uwundi muntu. Nabaye impunzi imyaka 11, hanyuma nafashijwe n'abandi, nca numva ko umenga nanje iyo hataba uwundi muntu afata ukuboko, iyo hataba ayo mashirahamwe kanaka aza akansahiriza mu vyigwa, ntituba twicaranye uyu munsi, simba ndi hano, ntimuba mwaje kugira tugirane iki kiganiro. Nca niyumvira nanje kugerageza gukora ikintu kanaka coshobora gufasha abantu. Imana nishimwe, murakoze kuba mwaduhaye amakaye. Imana ibahezagire, ibongere umugisha. Ndabashimiye cyane ko mwaduhaye amakaye, murakoze, Imana ibahezagire. Oye, ndumva kamweme, ndashimye ku bwa mwaduhaye amakaye, ndanezerewe cyane, Imana ibahezagire. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawashukuru ambao waliojitolea kutupa madaftari, wengineo hapa tulikuwa hatujui penye hii riski itakapotoka. Tunawashukuruni sana na mzidi kutusaidia, ndivyo tulivyo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abana bane biga bose, nkifise amagara arabasha kurima, nkabagaburira, nkadandaza. Uyu Mandela, Imana imuhezagira niyari, Imana imuhezagira kandi avyumve. Mugabo kuva iri shyirahamwe ritanguye, abana ntibasiba kuronka amakaye, barabamfashiriza bakabampera amakaye. Rero ndashimira cyane Mandela. Nari mu ntego y'uko n'ubu aba bana basigaye biga bangahe, babiri bari guheba, kuko nk'ubu navuye mu bitaro ejo. Sifise ukuntu nobishima, kubera ku mwaka uheze naraje ndabaririra, ndabatakambira, barampa amakaye. Noneho baciye batera n'abacese, abana banje bose baciye bamenya. Narituye Mandela, aranyemerera ati abo bana ko bagize ikibazo, nukuri ndabandika uzoronka amakaye. Nukuri nasanze arimwe akabuto k'Imana. Ku mazina nitwa Ingabire Jean Claude, hama nkaba ndi umwe mu bagize ishyirahamwe Give a Hand. Ni ishyirahamwe risanzwe rifasha abana b'imfubyi n'abapfakazi. Rero kuri uno munsi twari turamutse duha ibikoresho by'abana b'imfubyi kugira ngo bashobore gutangura umwaka w'ishuri w'2024 ushira 2025 bameze bafise ibikoresho bikwiye, nk'uko twama tubikora. Rero ni nayo mpamvu turi hano kugira ngo ibyo bikorwa bishobore kuranguka. Ndi umwe mu baserukiye abandi kugira ngo dushobore gutanga ivyo, dushobore gukora ivyo bikorwa nk'uko twama tubikora uko umwaka ugomba gutangura. Ndabaramukije namwe, mwakoze cyane kutugendera. Nitwa Nelson Mandela nk'uko mwabivuze. Aha naho niho cicaro gikuru ca Give a Hand Association. Mwakoze cyane. Duheruka kubona igikorwa mwakoze ku bijyanye no gufasha abana b'abanyeshuri i Nyanzarake. Ni igikorwa cyateguwe gute, cyakozwe mu buhe buryo, ku yihe ntumbero? Okay, kiriya gikorwa cakozwe mu buryo bwo gusahiriza canke guterera mu iterambere ry'igihugu. Hama imwe mu nzira twabonye ko dushobora gukoresha mu guterera iterambere ry'igihugu ni uko dufasha abana bakaja ku ishuri. Igikorwa nka kirya rero catanguye kuva kera, nubwo bwa mbere nagikora jenyene. Natanguye mfise abana batatu mu 2011, mu 2018 ntangura mfise, nsubira mfise abana 33, ariko ubu twafashije abana bashika ku 150 n'abandi. Rero ni kimwe dukora kugira ngo tugire ico dufashije, kugira ngo tugire ico dutereye mu kibano cacu. Rero twariko turafasha abanyeshure kugira ngo, murabona ko no muri iyi minsi ibikoresho by'ishure binanazimbye gose. Rero twafashije abana kugira ngo baronke ivyo bikoresho, basubire ku ishuri, hama nabo nyene babandanye kugira ivyizigiro vya kazoza, kuko aho dusanzwe duherereye hariho abana bafise ibibazo, hariho abana badashobora kuja ku ishuri kubera badafise ivyo bikoresho by'ishuri. Rero cari igikorwa co kubandanya dukora, co kubandanya duterera mu iterambere ry'igihugu biciye muri ibi na biriya. Turamaze igihe tubibona abana bariya bavuga ati turaterereye abanyeshuri, mugabo bakaba no munsi agatora amakaye akabashira, hama mu mwaka uza akazogira agatora ahandi akabashira. Mwebwe igikorwa gisanzwe gitunganijwe gute? Give a Hand ibikora gute? Mu bisanzwe muri Give a Hand uko tubikora ntibiba bihereye hajya. Urabona nk'ubu ko twatanze amakaye muri uku kwezi k'umunani, nibaza ego mu mpera z'ukwezi k'umunani niho twatanga ibikoresho by'ishuri. Ko tubikora, tumaze gutanga ayo makaye, tutegerezwa gukurikirana ko ayo makaye twatanze agashikira abategerezwa kuyashikira, ko bariko barakora ibyo twumvikanyeko. Bisigura rero ko nk'ubu twayatanze mu k'umunani, mu kwa gatatu cyangwa mu kwa kane kuri Pasika twongera tukagenda tugasubirayo, tukaraba by'ukuri ko abana twahaye amakaye baracabandanya biga. Nimba babandanya biga, hari abo byananiye mu ishuri, hari ababitoye. Abo byananiye bananiriwe hehe? Mbe byarabavuye ko canke byavuye ku zindi mvo zitandukanye? Kuko hari usanga umwana yarananiwe kubera ko imbure yabuze icyo afungura, yabuze minerval, ugasanga ariko arasiba. Ibyo byose rero bica bidufasha kugira ngo dutegure uwundi mwaka. Urumva rero muri uwo mwaka hagati turagenda tukaraba aho bigeze n'ibyo ariko barakora. Abananiwe tukaraba aho bananiriwe, ababitoye bagasangiza iyo nkuru nziza abandi. Hanyuma umwaka kandi ugiye kurangira, turongera tukabahamagara kandi tukaraba by'ukuri ko bamwe bananirwa mu gice ca mbere ko bariko baratera imbere. Nimba atariko baratera imbere, ni ikiki cabananiye? Bananiriwe hehe? Hama tukabandanya tubikora uko. Hanyuma ikindi dukunda gukora, iyo hageze mu kwa 12, umwaka ubuheze rero, turafata ba bana bose tugasangira, nimba ari Noweli nk'uko abandi bayemera cyangwa umwaka mushasha, kugira ngo dusangirire hamwe. Hama vya bindi byose duhura nabyo turiko turiga, kugira ngo tubiganirire hajya, kugira ngo kandi dutere imbere, dukaburire abana canke duhanurire abana kubandanya biga neza. Rero nivyo dukora. Ariko kandi tuba dufise nk'abandi bana baba barahejeje amashure, tuba turiko turakurikirana mu za université cyangwa amashuri ya kaminuza. Nabo baraza kugira ngo basangize histoire canke ubuzima baciyemwo naho bageze n'ingene bahashitse, kugira ngo n'aba bandi batoyi babo babigireko. Mbega abandi ugerageje kuraba ko ibi byo gutanga, nimba ari amakaye canke ubundi bufasha bigenda, haraba ama collecte. Ubu buryo mwe mukoresha, kenshi iyo umuntu yumvise gufasha yumva uburyo n'ibintu bikorwa n'amafaranga. Uburyo mukoresha mubukura hehe? Mu bisanzwe iyo ufise umutima ukagira n'ishaka, mu Congereza niho bakunda kuvuga ngo nukore ico wategerezwa gukora kuko ntuzi uriko arakuraba. Nimba ukora gukubura, ukora akazi ko gukubura, kubura neza hamwe nibashika bavuga ati ati wa muntu yamye iyo aba ari ngaha ahantu habakubuye neza, ko nubuzi uriko arakuraba. Twebwe rero muri twebwe nta ma collecte ari proprement dite dukora, ariko ni umuntu uwo ari we wese aba ariko arabona igikorwa turiko turakora, akumva ko ari ico yoterera, hanyuma agaterera, hama tukabandanya dukora ico gikorwa ciza, tukabandanya duterera mu iterambere ry'igihugu. Mbega hari intunganyo yoba ihari kuri abana mwa mwafashije? Muvuze ko hari abo mutanguye gufasha ubwa mbere, iyo bageze mu makaminuza n'ubundi murabandanya mukaba muri kumwe, canke ni kuva gusa aho umunyeshuri aba akeneye hama mukamurekura akabandanya? Si mubandanya mubakurikirana inyuma yabo, mugira kugira uwundi muntu yiyunge namwe canke agire ayo mahirwe yo gufasha uwo namwe, biba byagenze gute? Mu bisanzwe ubwa mbere by'ukuri byaratugora kubikurikirana, muga nk'ubu turafise abanyeshuri bashika kuri babiri bari kuri kaminuza. Ntitushobora kubafasha byose, ariko turashobora kubafasha bijya bintu by'intango, kugira ngo ca kintu twatera, ya mbuto twaterera ahantu, tubandanye tuyikurikirana kugira ngo turabe aho ibandanya igera. Hanyuma twebwe imiryango yuguruye kuba ari we wese tubona ko afise ikibazo, kuri we wese ashobora guterera. Ufise intererano ushobora guterera, uraza ugaterera. Ariko kandi ufise ikibazo ushobora kutwitura, hanyuma tubonye ko tugishoboye natwe tukagitorera inyishu canke tugaterera muri ico kibazo. Nico gituma twebwe mu byo twizera tuvuga ngo "We cannot help everyone, but everyone can help someone." Bisigura ngo twebwe ntidushobora gufasha abantu bose, ariko umuntu uwo ari we wese ashobora gufasha uwundi muntu. Nico gituma rero n'ibyo dukora, turi kuri kamera, ntituba turiko turashaka ko abantu bamenya gusa ibyo dukora, ariko tuba dushaka ko abantu nabo nyene ibi turiko turakora, turiko turabikorera mu ntara kanaka. Nawe mu yindi ntara ushobora gukora iki kintu uko ariko coba kingana kose, ariko kagira ico gifashije, kagira ico gitereye mu iterambere ry'igihugu. Rero mu ncamake, ntawe dukumira, yaba uwufashwa canke uwufasha, bose imiryango iruguruye. Tubashimire. Murakoze cyane.